Участник, которого вызывали на ковёр, выходит справа от судьи. Результат приглашается. Погасил Степан, Ижевск. Тихонов Макар, Ижевск. Кудряшов Виктор Макар. Раскачать его надо, захват, перемешать, этой руки там не было. О, о, за собой, за собой. Да, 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 вот сюда, да, да, да. Обратная спина сюда. На него, на него, на него. Вот. Держать, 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 держать. Переворачивай, переворачивай. Сверху, обратная спина. Татами 2 приглашается. Более до 46 килограмм. Смена бригады судей. Приглашается Готовится Валерий Кравцовский. Остановите встречу. Приглашается Валерий Кравцовский. Готовится Каганов Петровской. Весовая категория до 46 килограмм. Крылов Дима. Готовится Барахов Янчин. До конца встречи 40 секунд. Время встречи. Татьяна, 5 секунд. Парни, здесь не бегайте, идите все туда. Приглашается Алексей Соколов, смена судей. Артур, возьми два, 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 два. Матвеев Владислав. Удар. Чуть-чуть. Приглашается Ситников Алексей. Готовится Зайцев Иван. Просто чуть, наверное, посерьёзнее. Приглашается весовая категория до 28 килограмм. Громко Симон. Борьба за третье место. 12, 12. Да. Да, да, да. Победу одержал Салтыков. Результат борьбы.